Chronicle khatna bung 23. Levite nasep. David a dam sawtin a upa mahmah a, huchiin Israelte kumpipa in a tapa Solomon a bawlta hi. Huan Israelte makai tengteng, siampu leh Levite toh a samkhawm hi. Levite kum 30 akipan a tunglam sim ahi ua, a tamlam uh piching 38,000 ahi. Huaite lakah 24,000 Toupa in lam heutute heutu ding ahi ua, 6,000te heutute leh vaihawmmi dingte ahi uh. 4,000te kongkhak ngakmite ding ahi ua, huan 4,000te phatna dinga thil tumging chi ka bawl, David in a chihte zanga Toupa phat ding mite ahi uhi. Levi tapate Gerson, Kahat, Merari zahin David in pawl a bawla. Gerson mite Ladan leh Simei ahi uh. Ladan tapate makai pente Jehiel, Zetham, Joel, thum ahi uh. Simei tapate Silomit, Heziel, Haran, thum ahi uh. Hiaite Ladan suan inkuan makai pente ahi uh. Simei tapate Bel, Jahat, Zina, Jeus, Beria ahi uh. Hiai lite Simei tapate ahi uh. Jahat a upa pen ahi a, Ziza a nihna ahi. Jeus leh Beria ten bel ta a hau kei ua, huaiziakin a inkuan khat banga sim ahi uh. Kohat tapate Amran, Izhar, Hebron, Uziel, li ahi uh. Amran tapate Aron leh Mosi ahi uh. Aron bel amah leh a suante tangtawn adinga thil siangthou takte hihsiangthou a, tangtawna Toupa maa gimlam hala a na sema a mina vualzawlpa dinga hihtuam ahi uh. Pathian mipa Mosi bel a tapate Levi nam laka sim ahi uh. Mosi tapate Gersom leh Eliezer ahi uh. Gersom tapa laka upa pen Sebuel ahi. Eliezer tapate laka upa pen Rehabia ahi. Eliezer in tapa dang a nei kei. Rehabia in bel tapa tampi a nei. Izhar tapate Selomot a makai lian pen, Hebron tapate laka makai lian pen Jeria ahi a, a nihna Amaria, a thumna Jahaziel, a lina Jekameam ahi. Uziel tapate laka upa pen Mika ahi a, a nihna Isaiah ahi. Merari tapate bel Mahli leh Musi ahi uh. Mahli tapate Eleazar leh Kis ahi uh. Eleazar tapa neilou in a si a, tanute kia a nei. Kis tapate a unaute un zi in a nei uh. Musi tapate Mahli, Eder, Jeremot, thum ahi uh. Huaite Levi suana inkuan uh bang zela min gelh a, a sim uh. A inkuan makai pen Toupa in lama inkuan, kum 20 akipan tunglam simte ahi uh. Tunglam a simte uh ahi. David in Toupa Israel Pathian in a mite galmuang takin a omsak ta a, Jerusalem ah a om nilouh hi. Levite'n leng biakbuk leh a nasepna ding uh, ding tui um bel suan tengteng a zon uh a kiphamoh ta kei hi, a chi hi. David thupiak nanung ziakin Levite kum 20 akipan a tunglam tanin sim ngal ahi uh hi. A nasep uh Pathian ina nasep a, Aron tapate panpihin intual sung leh dantan sunga thil siangthoute hihsiangthou a, Toupa ina nasep ahi. Tanghou koih dingte, tangbuang thillat dinga tangbuang nel mahmah silngou hellouh, tanghou pek hiam, bel a uk hiam, kan hiam, a teh leh a let dan bang teng ding bawlte uh, a bawlte toh. Zingsang tenga Toupa kianga kipahthu gen leh amah phatte toh nitaka leng huchi mah Sabbath-te, khathakte, ankuang lui neihte a hih ding seh bang zela Toupa kianga halmang thillat tengteng Toupa maa lat gigete toh. Kihoupihna biakbuk kepte, mun siangthou kepte, Toupa ina nasema a unau Aron tapaten hih ding a seh peuhmah uh hihte toh.